KSA atomen tarabasa sitram IBS emelong Karbiang long lapen West Karbiang long arlo KSA aro kedan chirung pet pen kachingki kachathanjai make kedeng pon theria cheklo ne phaithong ke brasiani lakha kresi lamfer constituency ke parlo tarabasa sitram IBS emelong Karbiang long lapen West Karbiang long arlo KSA aro dan chirung pet pen KSA tum kopi kosun chike klem kedam nangji ma puta kachingki kachathanjai make tang nipon Karbiang long arlo KSA aro dan chirung pet pen bangso je make along lam thika che pare pon atingki Karbiang lo inut apin so mate arlo so penan piso ke dotang atum anu kapre ka pan chepa chorlong le lapen Karbia khai tum loka charhin ansu ka prang pon je pan loka charle hem mesen nangji lapen apor pen lo than ma atum pan bainong pi pon nangji lapen KSA song ka pang tang pon je pan KSA leader atum ke charle hin dovek nangji lapen kai ke da KSA claim bang atum ing thret pen si do nangji lapen KSA leadership training achik lojon wang pa do pon po pusi bang so mai long cheparai pon lapen education awareness tami Karbiang long arlo prekja madimolong dengpon po pusi bangso amailong KSA tomen lamte cheparai ponlo bangso KSA ro kachitong amailong Karbiang long lapen West Karbiang long arlo kadok kawe 22 branches etong ponlo lapen mesening samjin pensi bangso mai pachun polong pa melo pusi KSA tomen pherang ke thino nang than pachini dun news desk report loti ke news Karbiang long media kilang ara don pan kadom pa jodo kadom pirinile tum ladak tarabasa sit from near Rukasen College along all Karbiang long KSA branches ke doan nilitum pili dak chipang room si nitum dak executive meeting dolo labang so executive meeting long nitum ka cheparai pon lake non kibang jilang Karbiang long arada phan ke messenger to war ke pon thekji pase nilitum cheparai pon lo nilitum ke chengsi ka cheparai pon bang ke len ek labang so puthak sa nilitum Karbiang long arat sa me ka chini ne dola lasi labang so puthak sa nilitum workshop deng pon po lapen angparda nitum ka cheparai pon thu lake kibang jilang ani Karbiang long along rilong koson si paklar ponji mala education labang so puthak sisteme education awareness program ke deng piglos tima deng pig postame hola education awareness program ke deng damadim long osumar tum facility koson si ke long jima lapen arong pen ke recently ke rosmi terang pi postame kacharlia hem ka we mate kacharlia facility ke long le pen sa prandam nang jilo lasi hola swadim long koson si mane hotol bang suarong long ke Charlie facility ke long jimal labang so puthak samli tum chingwai ponlo lapen Karbiang long polygamy pudo lang inura pin so mate inura so bahini bang thom pinan ke do labang so pustame dola labang so tu masame ke khang nunji labang so idea samene tum pini chithan ponlo chithan jimum ponlo athe inura pin so komani long dun juipo chola so au so mate asumara tum ke mane a future avedati hala tum dong a future ke do aka vedat kalile tum Karbiang long ri arada tum si mane au sumar tum si a future avedati tilo Nilitum pini labang so executive meeting along kachatong ke 22 branches West lapen East Karbiang long chingrum pes nilitum labang so executive meeting patupondo pini kacheparai resolution ken pontola ke bang zilangarni kunasi mane kuson si education aputha ke paching thor ponji mala bang so aputha samne tum takhanti mum pondo angparta leadership training athe inur leader polote quality donaji lapen skill donaji leadership skill donaji labaso puthak samene tum tong se pen padupon po labang su puthak ne tum pini chathan chimum polo angparda medical awareness labang su puthak samene tum pini resolution en polo athe le tum Karbia khe atokan no do tum pustame kisu ka chelang nangji ko sonma kodha ke dam sigi meji mala bang su puthak stame chini lang suppose difu DMCH difu medical college along pusitame kunatsi tiket ke nang jima lapen kodaksi medicine ke long jima labang so puthak sa me ka chini ne dola lapen DMCH difu medical college pulote pinangana medicine bang elitum ladak masi long nang ji boy phit sa me letum ladak difu DMCH ong sa me long le dati itu elitum man pharmacy long sa to rong tiki stock le to kok pusta me labang so hai pusa kilang dun sari ji phan sa me letum pini chisik pon lo lapen cha thanjimum pon lo Diritum diri ka chingmai pola alam thebe da pulo lon suluk sudah lo ma lon hejo ka paklang pon Silchar University pen ka paklang pon common university entrance test pudo UG 2024 laso ka padak pon along peram sobar tu ka ba hula pudo athe pipolo ka ba hu purate copy pasi laso exam ma bate peram du ke laso no center se dabe Silchar do lapen Gohibado lapen textbook do peram da Peredo lasi nada Karbiang long a central ke bang je phansi diri tum hi pena tu branch pe chimai por tun turiram rohang lo bate Assam CN phasebe diri tum chorari pon pola pena da Karbiang long lo central ke bang je phansi
lili tum pen chorel polo pe lili tum kachitong dai pas lebe ditu chisek ponlo na pe lili tum na da bolong komaji along chdabe lili tum coaching stabe lili tum pacheng polon 2 April 2024 pe lili tu pacheng pon thulang na pe no la da bolong komaji along lili ke bolong komaji along president milano pon lili bolong komaji along kisuna se bilang chisel du no la so ka chisel du alam bang ke rata kalbi atumla keng sang sopan long nia dis pe kapat do pon peraan tu rason tu rason list ke pipon abang ke ala tu stop polo la peritu ke se ahin pen ala tum pan risi ri tum sodak pen ri tu kachi song poni pase chisik lo pen isto do thara education la lon lolom la teacher la tum ad hoc tum ke la lon MP election la ji dok dok lo lon he jong lo la se ad hoc teacher la tum ke la election hi na mate political is opportunity rong ti la so por itu lang panthek do po si tu chiri dun da di bata la tu pas sodak pe tum kes e doan di tum sodak pe kangsai poji thon sebe di tum chisek pon no la pen itu Napa chisik ponthura education evaras bage dengpon po la per chisik ponthura pen arong 10 school along 7 high school LP school la pulperitum kahumri damis pe setabe ditum chisik pon